Bèrdat ta asina ku a sali un anunsio den medionan di komunikashon kaminda ku OM SBAB ta bisa ku si empresarionan ku a kai atras ku nan aangifte di belasting no kumpli, anto nan por kore riesgo ku lo tuma sankshon penal mes kontra nan, strafrechtelijk. Anto nos haña e kos ei tòg un tiki hopi pisá, foral si bo tuma na konsiderashon e situashon ku nos ta den awor aki ku e pandemia. Wak, un par di kos. Pa kuminsá, VBC ke stay duidelijk si ku nos ta pará tras di hecho ku kada un empresario tin ku kumpli ku su obligashonnan di belasting. Ke men no ta asina ku nos ta bisa wèl, no, laga lòs. No, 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 no. Nos ta bisa kada un empresario, kada un kompania tin ku kumpli ku su deber di belasting. Esei ta e punto di salida. Pero nos no por bira kara tampoko pa e realidat. E situashon manera kos ta awor aki na Kòrsou, kaminda bo tin un, mi sa aña pasá bo ta tin un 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 kontrakshon ekonómiko di alrededor di 20%, ke men het spreekt boekdelen. Nos tur sa ku e situashon hopi difísil, hopi negoshi a sera, hopi ta serando porta ketu bai, ke men di e no ta fásil. Anto den un situashon asina, si bo sali bisa wèl tende bo e empresarionan ta kore e riesgo ku nan por wòrdu asta persiguí penalmente, Nos no ta kere ku ta e mihó manera. Lo tabata mas mihó si a aserká VBC, ku ta, laga mi bisa, e representashon di tur e henter bedrijfsleven, anto wak kon mihó nos lo por a handle e asuntu. Nos, igual ku gobièrnu, gobièrnu vários bia a trese dilanti ku ke traha huntu. Anto nos ta kere den e konsepto ei tambe. Nos ta kere ku huntu bo kue Sektor privá, sektor empresarial, bo ku e sektor sindikal, huntu ku gobièrnu, ta asina bo tin ku kana e tipo di, laat mi sa, trayektonan aki. Sigur den un situashon difísil manera nos ta awor aki ku e pandemia. Un kos ku nos haña un tiki fefelu tambe ta ku Wak, e manera ku el a wòrdu formulá ta komo si fuera ku empresarionan no ta kumpli ku nan deber di belasting, ya, di paga nan impuesto, lokual no ta bèrdat atòl. So mi por garantisá bo ku gran mayoria ta kumpli komo debe ser. Si a kai atras, ta pasobra e situashon manera e ta ekonómikamente ta hopi difísil na e momentunan aki.